Mba'éichapa, mba'éichapa, mba'éichapa ryke'ykuéra kóina ñañepyrũ jeýma ñane rembiapo ko aragua ha'éva hína Ka'ay ha Tora. Maymáva nemoirũva ko tembiapópe Roed Emilio Vázquez, Congregación Remanente de Israel pegua, táva Fran Itapúa Paraguay guive jepytasóva penendie ko tembiapópe hína. Jajotopa jeýma péina ñane rembiapo ára ha araguápe, ñande aguyje, ñande apohare Yahweh-pe, ita'ýra reraitépe Yahshua HaMashiach rérape, ome'ẽháre ñande pea ko tesãi, arandu ha jajotopa hag̃uáicha pea ko ñe'ẽ rupive. Ka'ay ha Torá, edición número 45 lo mitã. Ha'etéma hína. Ñande aguyje maymavakuéra oĩ ajapysakápe ñanderehe ha ñane renói omboúva ñande mensajito'ikuéra, oha'íva ñande, ñane anima, ñane fortalece. Este, añemongeta che renóikuri pyhare pytéma ha asýpe oike la illamáda. Amoite, mba'éicha coronel Oviedo, Carayao, cuestión de San Alberto-pe jag̃uahẽma jaha hína he'ise Francisca Cáceres, aguyje nde che pehẽngue Jachua pegua. Roñemongeta heta, oĩetéma javy'a upéicharamo ha este jaikuaa upéicha hína lo mitã ojereporta he'i, ojekuaauka, moõpa oĩ hína mba'épa, mba'épa jaha'ese, moõpa og̃uahẽ ñane programami. Iporãitei upéva, ñanembyetia'e ha oñentende porã he'i. Ontende porãitei la ñane ñe'ẽ teetépe he'i la pe temimbo'e ñande pe'a porãitei ha ojapo porãitei ñanderehe he'i. Péva ñanemokyre'ỹ de ótro modo oĩ la upéicha. Aguyje avei maymáva oñe jepytasóva ñanendiepe hína ha ñanembojopói. Oĩ la ome'ẽséva ñande la jopói. Umíva ko ñevendesíta tuichaháicha ofrendami. Ha ko este voluntariamente lo mitã ojapórõ ojapóta hína. Ápe ndaipóri precio mba'evetépe. Oje'ora hag̃ua, ojeajuna hag̃ua, jajapo vigilia, no, ápe ndaipóri precio. Cada uno conforme ikorasõpe oñandumíante orukáta la igiromi ñande línea personal jareko ave hína aja. Más 595 985 162 975. Pu'etereímango ere, che, hermana Francisca, che, itukumbo'i ha umi michĩmi'i sapy'aite, mbeguevéna pastor, ñane número. Amén, che hermana. Ñane añuã mbarete porã péicha táva Coronel Oviedo hína. Ha'éma nde arã Coronel Oviedo upéi oláo entre he'i ñande ñag̃uahẽha hína aipo Carayao, San Alberto, umi ami jurisdicción umi mañeime hína ñane programa Ka'ay ha Toráre. Enterovetéva umi ijapysakápe ñande rehe upépe hína ha este ñande aguyje ha jovasa mbarete porã jágui violado to'e to'ái ñakã'arikuéra, hete arikuéra ha to'e tahesãi hesãi hikuái. Tojevolea porãmbaite chupekuéra, ojevolea vaiséa toguevíta ikangypa to'a toike yvyguýpe topyta upépe. Aleluya! Héẽ. Aguyje upéicharamo, maymavakuéra péicha oñemoĩ ñanendie ñe'ẽ mbyry rupive. Jekopytýpe. Héẽ. Jakai'úina. No, nachemarcai lo mitã. Héẽ. Mba'e. La ajapórõ la ndaipóigui la oapojaséva ko'ã la firma-kuéra mba'e la ñamopropaganda hag̃ua la hete la he'u lája la nde ka'ay he'i oĩngo che algo. Mba'e marca-pa la nde ka'a ndaipóri marca. Oja ñande oike ho'a ñande ka'ygua ruguápe ne majipyte hína. He'i ku lo mitã mba'e tio Pomelo rogue jepe pembo'írõ chéve pemoĩ la che ka'yvápe aipytéta hína. Ay, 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 japuka hag̃ua nde oryke'ykuéra. Ág̃a ko jatopárã la empresa la oapojaséva ñande la ñande rembiapo aja. Ñanemokay'u porã. Péva ko lo mitã la ojapysaka he'i. Akai'upáma amo jepe ahendu ha usejy voi he'i oĩva alguno. Hetaitéva ningo ñamborrico mo'ã hína umi empresa ñande apoya rie la ka'a vendeha aja. Ay, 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 péicha ko che ajegoza jey la ajapoko la programa la che lo mitã he'i are jeýnte ko a veces aja. Amombe'úma nde arãvy ko programa-pe mba'épa la oiko aja. Eh, oñohenói, oñehenói, oñemensajea, Opáicha reíko ñaime hína. Ha ne'ĩra jaguereko chamígo la aipo jag̃uahẽmaha hína la táva este Cháko. Mba'éiko rehoseteĩ la Cháko vehículo hína. Upépe no oĩta oimo'ã ohose la cuartel-pe. Héẽ, mba'ére upépe un añomínte eho ha ejetortura porã ha jejúma, nde baja nde bolsillo karia'y ha. Chéma katu ojeko vai la añemyangekói, héẽ, aha aha hag̃ua la Chákope. Che mandu'a grupo 42 la ore grupo. Rojalista che irũ ha para para'i oreraha Toyota-pe, Toyota militar. Ha nag̃uahẽiko la Chákope. Ne'ẽ jag̃uahẽina ha apyta jeymi tapéicha. Apyta upõguare Quinta División de Infantería. Oĩ táva Kuruguatýpe apytamícha. Ha upe Quinta División de Infantería ojei jave ore rog̃uahẽ Primera Remesa de Primera División de Caballería. Tercera División de Caballería, perdón, Tercera División de Caballería, Eduardo Mongeló, upépe apytamícha. Ha la ore antiguo-kuéra tuvo Infantería, Quinta División, ha ore ja remesa pyahu Caballería, ma handa ore rayhúi hikuái. Ore uniforme, ore, ore pantalón, ore kasõ mbaraka haguéregui. Apiamo último oipurupántema hikuái he'i. La vez ko ryke'y, la peor algún militar ohendu o térã og̃uahẽrõ alguno kuruguateño-pe, héẽ, imandu'a también umi tiempo-pe. Reserva 90, compañero. Héẽ. Año 1990. Sí, che mandu'a porã ja Kuruguatýne. Y bueno, ñamombe'umimi upéicha ñande pasado'ikuéra ko lo oĩta upéicha oñeidentifica oiméramo oĩ upéipi hína. He'i, ko ou raka'e ñande valle ko tipo. Aime upéipi. Ñaime Facebook-pe lo oĩta. Sí, ñaime Facebook-pe. Aguyje, Pastor Sergio. Ndaikuaái che moõpa la cuartel-pe ohóne. Pa militar-pe jey hína. Pa ko'ág̃a peve ore la cuartel-pe roĩ, oréngo ko'ág̃a peve ne'ĩra jejubilaje. Comando en jefe Yahweh. Sí, rey de los ejércitos la ore ruvicha. Ha seguido de su comandante general. Sí, mba'éicha piko comandante de cuartel Yahshua HaMashiach, ñande rey. Ha. No, ore siempre milico. Saludos ndéve g̃uarã maitei, aguyje Pastor Sergio. Aguyje mante avei emyapesãiháre avei nde ko tembiapomi, Facebook rupi ha YouTube. Sí, ñaime Facebook-pe ha ñaime YouTube-pe ko ñane programa Ka'ay ha Torá-pe. Ha'etéma. Este, oĩngo algunos he'i mba'éiko ikatu la ore rohendu ha rorrepartínema. Sí, ndaipóri problema. Avy'aiteita oĩrõ la oiméramo mombyry og̃uahẽ hína ha pemomondoseve la mesa, pekomparti katu ryke'y. No, Pastor Sergio nde'imo'ãi peẽme mba'eve, ni che. No, upévango pe, upévango pe comentario che ajapo kuri. Oĩramo kuri amalisia ovendesea ha mba'e umícha ojapóva grabación ha ovendesea la ka'ay ha Torá ediciones. Ndapeikoteĩ pejogua ha'e kuri aja, pévante kuri. Y sí, pero ikatu perrepartipa, sí, ndaipóri problema. Ha otro tema, oĩetéma. Este, jaikégui che irũ, jaikégui jahágui hese porque oikuaase moõpa jaha ñande la cuartel-pe aja. Qué bárbaro. Gálatas capítulo 3 ryke'y, iya che irũ, jaha hese hína nde katu kane'õme. Ipochy jey apóstol Pablo, hetaitéma ipochy ñande querido hermano Shaul Pablo. Hetaitéma oja'o ko'ã galatiano-pe. Mba'épi ojehu peẽme, mba'éiko la pene problema, mba'éiko, mba'éiko la oikóva, jedeviaseterei mba'eichaitépa la enemigo hatã oiko aja la este líder osẽ riréma upéi oláo oho la enemigo oike hatã Omohesatĩnambase ko'ã hermano Galaciaguápe, ombo'ese katuete hikuái la irreligión, la idoctrina, oñe'ẽ apóstol Páblore, oñe'ẽ vaipa hese hikuái, péva noĩi voi, nombo'éi voi la evangelio puro, péva amóa, ha'ekuéra ko la nombo'éiva la iporã hína. Pero la enemigo ko péicha. Gálatas capítulo 3 versículo 1-pe. Guaranípe ko ipohýi la upéva pe parte ha Ambojereína kuri guaraníme ha aheka chupe peteĩ ipohýi la he'ívagui ndikatúi aborra upéva chamíva porque che atraducíma ndikatúi pe acambia. Acambiárõ la he'íva la España ñe'ẽpe ha che amoĩ che gustaháicha guaraníme py ndaha'emo'ãi jeýgui, amondoro jeýta upépe. Ha oĩ unos cuantas versión-pe ahecha mañamína versión latinoamericana-pe, mba'eichaitépa omoĩ pe Gálatas capítulo 3 versículo 1. Ipohýi. Mba'éicha tio Galaciagua pende rovatavýma pio he'i oĩ chupe. Estúpido. Ha Reina Valera pe amaña avei ha entre otras versiones-pe ocoincidi ko'ã he'i insensato. Mba'éiko ojehu peẽme výro, výro. Ha oho po otro lado jeýnte ko ohói. Qué bárbaro. Oh, Gálata insensato. Mba'éiko ojehu peẽme pende, pende apóstol Pablo. Ajépa pende výro he'i oĩ. Guaranípe ja, ñambo, ja, ja, ja'éta. Pende výro peẽ Gálata. Peẽ ningo ojehechauka porã kuri Yahshua HaMashiach oñemosaingo hague pe yvyráre he'i. Máva piko hína upe penembotavy jeýma ko'ág̃a? He'i. Máva piko? Máva piko oaparese jeýma pombotavýva? Máiko hína he'i jeýma el apóstol Pablo, mba'e jeýma oiko? Atamína la he'íva chupekuéra. Gálata insensato, ¿quién os fascinó para que para no obedecer a la verdad? A vosotros ante cuyo ojo Yahshua HaMashiach fue ya presentado claramente entre vosotros como crucificado, pende resa renondépe oĩgui. Ropresenta peẽme, ropredika peẽme, con prueba, con evidencia, con, con testimonio. La Yahshua HaMashiach ojecrucifica haguégui, omano hague orresucita ha máiko ou jeýma he'i peẽme pe ã ndaha'eiha péicha. Výro! Mba'éiko peguevívo la pene pene aranduete akue hína kuri. Vaimína. Mba'e he'ise upéva chupekuéra? Peẽngo pe amo últimope he'i pejapóntema pejapo'ỹ arã pekalkula'ỹre he'ise chupekuéra. Pekalkulána, Galatagua hermanokuéra, pekalkulána mba'épa la ojejúva pene oje'e peẽme hína, pemañána la pende escritura, pemañána la pende pende enseñanza, la pene temimbo'e ojejapo va'ekue peẽme, peikéna pene akãkotýpe ha peñemomandu'a. Ha'eténgo peẽ he'i umi ojeju va'ekue ojejapo peẽ rehe un paje pende pepyta pende tavyrai lénto ha napentendevéi la oikóva ha oiko pendehegui peteĩ Maymáva oñemaneha igústope he'i. Ha te peteĩ itavylénto ha norrazonavéi he'i. Ha ojeju oje'e peẽme oje'e'ỹarã mba'éiko péva. Qué bárbaro che. Pa la insensato-gui. Pa la umi he'i que actúa sin razonar, sin pensar. Upéva hína inmaduro, imprudente en la fe hína he'i oĩ chupe, upéva he'ise ra'égui aja. No, ha'ete pende, ha'ete mi veve'i he'i la pecalcula lája la la fe-pe, he'i ndapéichaingo hína kuri, mba'éiko ojehu peẽme. Ha'ete umi oñempajenamba va'ekue. Qué bárbaro, o sea, así ha oiko umía. Umi encantamiento umía ojejapo la gente-re ha'ete no, nontende, ha'e, ha'ete, ha'e oĩ porãvaicha chupe la ojapóva po aje'i omondoro hína aja. Omoakã koty mbotavypa chupe. Ha ko'ã oúva ombo'e ra'e ko'ã Galatagua hermanokuérape odevia hag̃ua ou voi hechamína con artimaña el enemigo voi ou porque quien os fascinó he'i oĩngo upévango la itraducción jamañamípe este fascinación tiene que ver con hechi imagina la fascinación tiene que ver muchas veces con una visión alucinatoria o ilusoria, producto de hipnosis o algún encantamiento también. Eguatamína che la enemigo vo ndojepoiveguimo'ãi oĩ nde. Ou oñe'ẽkuaa gua'u nde ha ñe'ẽkuaápe oipe'a nde la nde resa la realidad-gui ha la ne pensamiento onohẽ ndehegui la realidad-pe ha ñe'ẽkuaápe nemoinge peteĩ vyroreípe. Ha upéva la oiko va'ekue ko'ã Galatagua recha. Ha mba'etekóiko jaháta hese ko'ág̃a mboýiko oĩ la upeichagua aja. Héẽ. Ha'e amo últimope la oje'éva chupe ndéma oroviapa hína ha nomañái la iñakã kotýpe. Bueno, ko'ág̃a ko jareko ñande la Ñandejára kuatia jehai Biblia aja. Ko'ã Galataguángo aja kárta kártate oreko hikuái kuri ha este inclusive instrucciones el apóstol Pablo ombo'e va'ekue chupekuéra ha mba'éiko oiko upévagui he'i chupe, moõiko pemondopa la pene ha'ete umi veve'i penase ramo jey he'i cualquiera ndéma penemaneháta hína térã ha'ete umi oñembohovataykapa va'ekue ojejapo va'ekue hesekuéra paje'ikuéra. Encantamiento, hechicería. Qué bárbaro, o sea. Sí, y el enemigo upéva la itrabajo, ha'e ñande hechizase. Ojapose ñanderehe la hi'ima astucia he'íva alguno. Eh, ha upéicha eikóta desatinado, eh. Eh, espíritu espíritu de zombie he'i alguno, eh. Añe'ẽ hermano fulano me espíritu de zombie mba'e ojarra chéve que omaña che a veces otro, otra cosaite ocalcula otro ladoite oho ndojapói la ja'e chupe he'i. Guatamína hína. Ha upéva piko hi'ã ñasẽgui, upéva pe espíritu de engaño, de falsa doctrina, espíritu de zombie. Gracias Yahweh ko ko'ág̃a japáy jaháva aja porque heta tiempo oĩ péicha la ojepredika ñande ha he'íva ku peteĩ hermana che renói akue mayo oimo'ãta he'i la había sido che mbotavypaite la líder-kuéra hína he'i. Ha'etépengo he'i og̃uahẽ che ko'ã verdades he'i añeme'ẽ en cuenta he'i ha'ete ku apáy he'i. Y sí, ñasẽ la hechizo de la del engaño-gui. Sí, chamío-mi. Ha pe engaño ngo tĩ forma de hechizar he'i, pe falsa doctrina. Upéva tĩ forma de paje'ínte he'i, po ombotavy oiko hína ojapo fuera de oipuru la persona-pe omanipula. Sí, ha mboýiko oĩ upéicha ojapóva. Upévare py he'i, ha ápe lo mitã he'i, bueno, ápe jaikéta capítulo 3-pe he'i ha ápe jahecháta hína la mba'éichapa ñande jarrecibi arã la Espíritu Santo he'i ndaha'éi ñande jakumplivéma arã la mandamiento la leikuéra he'i jahecháta oĩ. Jaike hypyhápe hína jahávo. O sea, eiveguivétama ñande hína péva porque ja hesakãma ñande pype obra de la ley umíva. Aimína la he'íva chupekuéra. Chéngo pévante aikuaase pendehegui, he'i chéve, aporandúta peẽ peteĩ kósa. Peẽta perresivi la espíritu mediante pe obra de la ley opractikáva umi judiokuéra? Térãiko pejapysaka haguére jerovia mbaretépe umi predikasión ore rojapóva rehe? Recibieron el Espíritu mediante obras legales o obra de la ley o por haber oído con fe. Péa la kokueve he'i avy chéve lo mitã, mba'érepa che la ambojoapy la oído con fe en Yahoshua siendo que upépe he'i con fe nde. Ha mba'éichata che amigo, ndéko neikotevẽi oĩngo ápe oscribí nde o por haber oído con fe en Yahshua HaMashiach. Suficiente ko he'i nde o por haber oído con fe. Mba'ére, mba'ére chéngo amoĩ chupe upéva la en Yahoshua porque la mba'e areta ojeroviáta entonces ko'ã Galaciaguakuéra ra'e la ndaha'éirõ Yahshua-re. Hũ? Pévagui. Yahshua rengo hína la tema. La ha'e ombo'e akuére ha Yahweh rengo hína gui aja. Péva rengo hína la tema, pero he'i chupekuérape el apóstol Pablo, mba'éicha pio aikuaase pendehegui peẽiko perresivi pe ha ápe ñarahãti en cuenta peteĩ mba'e. Peẽko perresivi pe tekove pyahu, ko la he'iséva chupe hína ápe el apóstol Pablo. Ha lo mitã oimo'ã ra'e peẽ oraha solamente, peẽko perresivi Espíritu Santo rehe. No, ápe la ñaanalisa porãrõ avei ndaha'éi ndaha'éi solamente la Espíritu Santo re ojerrefería rike. Este, o si no, peẽko perresivi vida, tekove pyahu, espíritu, espíritu, hálito de vida. Ha la pe versión original-pe ñande jaleéramo, más original-pe ja'e, la original-ete ako asy hína etopa hag̃ua, pero la ojehai va'ekue oje oñembojavéva hína la original-pe he'i, este, solo esto quiero saber de ustedes, ¿recibieron el espíritu mediante obras legales o por haber oído con fe? Allá. Ha tú sabes ikatu einterpreta de dos maneras. Espíritu, porque ápe oĩ en, en minúscula. Y veo que en otras versiones jareko en, en, en mayúscula. Allá. Entonces, este, jahechami péape mba'éicha, sí, péa Reina Valera-pe oĩ espíritu eh, con E mayúscula, como si fuera que te está hablando el Espíritu Santo. Ha jahechami hago otra versión-pe, este, eh, ya analizapaitéta, eh, péa péichante ae. Eh. Espíritu Santo, Espíritu con mayúscula ikatu hag̃uáicha ñande ja'e, bueno, Espíritu Santo la tema. Pero este la, eh, en el, en el original, este, lo que realmente en el hebreo lo que se está queriendo decir, oje'esea upépe hína en minúscula, o sea, ndéiko errecibi pe eh, eh, enseñanza ne renovarã espiritualmente. Eh. Ndéiko, ndéiko upe enseñanza rerrecibía. Eh. Upéva pe enseñanza errecibía ne, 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 nemoĩ porã hag̃ua espiritualmente, ndevivifica hag̃ua. Eh. Upéva piko obra de la ley, ndéiko upe otro rehendúva con fe pura. Máva la otro hína con fe pura oñehendúva. La Torá, allá, los mandamientos de Moisés. Upépe jahesakãvemiéma ñandéve avei aja. Ha la oimérõ katuetére Moisés chupe no, péva Espíritu Santo bueno. La misma jasẽ jey upévapente. Ndéiko errecibíta la Espíritu Santo rehendu haguére la este obra de la ley, repractica haguére, tiko rehendu haguére con fe. Eh, la ore ropredika. Ha mba'éa la Pablo umi opredika, ha'éko ndopredikái kuri obra, obra de la ley aja. Mandamiento limpio y puro, la Torá, los mandamientos, la ley de Moisés, exactamente. Entonces, pero upéve jahesakãve hag̃ua ñande, este, ñande ñañatende arã pe palabra he'iáre, este, por haber oído con fe. Oporandu ha'e, rejapysaka hague rejeroviave. Upéva rupi nde erresivi la Espíritu, ya sea espíritu renovado, espíritu vivificado o Espíritu Santo. Ahí. Entonces, mba'éicha nde erresivi upéva? Rehendu hague rejeroviapýpe. Mba'e he'ise la mba'e ha'ekuéra la ohendúva con fe? ¿Qué es lo que oyeron con fe ellos? Péva oĩ la clave. Mba'e la ha'ekuéra ohendúva con fe? Otra doctrina ombo'e Yahshua. Ha'ekuéra ohendu con fe este otro, otra predicación. No, no, no. Ha'ekuéra ohendu kuri con fe la doctrina verdadera ombo'e akue Yahshua HaMashiach oguerekóva hína jekupyty pe Antiguo Testamento-ndi ha umi mandamiento-kuéra ndoguéi akuégui. Pa la Yahshua akue ombo'ékuri. Ha umi ajýnte oñembo'e chupe ha ha'ekuéra oguerovia upéva. Ha avei ojegueroviarã ha'ekuéra orekókuri fe mba'éare, mba'éare ojerovia hikuái pe testimonio, pe Yahshua HaMashiach ha'e hague pe Ñandejára Yahweh remimbou ha ha'eha ita'ýra, ha'eha la Mesías, Hijo de Yahweh, ndaha'eiha ha'e la Yahweh. Upéva ha'ekuéra kuri la ojerovia hese, que ha'e omano hague ha orresusita jey hague. Upéva ha'ekuéra la ohendu va'ekue con fe kuri. Ha upe arapykuéri ohendu hikuái la enseñanza de la Torah pura o la ley de Moisés. Oñembo'éva ha ojeexplika va'ekue ha ovivi va'ekue, ndaha'éi solamente ombo'e va'ekue, oexplika ha ovivi va'ekue Yahushua HaMashiach. Ha este upéva upe enseñanza Yahshua ojapóva rupive, que ha'e va'ekue hína lo, la, la, los mandamientos del Padre, upévagui onase pe jerovia añetete ipotĩ porã. Ha apóstol Pablo umíva upéva jey ombo'e ha umi ohendúva upévagui onase chugui ha heñói chugui la jerovia. Upéva la he'ise aĩ. Moõpe onase la jerovia añete potĩ porã? De dónde nace la fe? Por el oír, ehendu haguére pe Ñandejára Yahweh ñe'ẽ, palabra, o Torá. Ha mba'éa la Torá? Ley, instrucciones. Moõpe jatopa péva? Romanos 10, 17. Mba'e he'i upépe? La fe nace por el oír y el, por el oír la palabra de Yahweh o la ley de Yahweh. Ahí está. Upégui onase la fe pura. O sea, nde ndikatúi ere, bueno, yo tengo fe pura, pero nde erovia cualquier otro ñato opredika hague. He'íva ku cualquier oñembo líder religioso ou he'ínte cualquier cosa ha noĩri la Biblia-pe ha noĩri la Torá-pe ha nombo'éi va'ekue Yahshua ha nombo'éi va'ekue ni uno la discípulo, héẽ, pero nde, nde ere che areko fe pura porque che arovia fulano de tal he'i péicha. No, ndaha'éi fe pura. La fe pura nace de la Torá, de la explicación de la Torá que hizo Yahshua HaMashiach y de la explicación de la Torá que hicieron los apóstoles, especialmente el apóstol Pablo y los demás. Upéva nde rehendu, upévagui nde onaséta nde la jerovia pyahu porã he'i. Añetetegua. Pala he'íva hína upe. Pala ndeikuaa, upévare Pablo oporandu chupekuéra he'i, he'i chupe, Peẽko perresivi upéva pe Espíritu mediante obra de la ley, mediante umi práctica de los fariseos, de los judíos que se basa en tradiciones de hombre, Teiko pehendu haguére la añeteteguaitéva la ojepredikáva de la palabra de Yahweh que es la Torá, de la fe pura, pejapysaka haguére con fe. Ha bueno, obviamente que la Espíritu, taha'e la Espíritu Santo errecibíramo, o taha'e la Espíritu renovado errecibíramo, ere, upéva nde jerovia mbarete porã errecibíramo, upéva nde ere onase'arã upe predicación pura y verdadera oúva hína pe Torágui, oúva hína pe mandamiento de la enseñanza de Yahshua HaMashiach. Ndéma hína. Oĩetéma. Entonces, alguno py ontende vai, vea, he'i, ápe he'i que la ñande ndikatúi jarrecibi la espíritu la japractica haguére la ley, he'i, porque upépe he'i napépe he'i obra de la ley. No, obra de la ley jaikuaáma ñande ndaha'eiha ley de Moisés. Umi otro ley ojapo va'ekue umi judiokuéra. Pero la nde la ley de Moisés oĩva vigente ko'ág̃a repracticáramo ha rejapóramo omandaháicha hína ñande, og̃uahẽháicha hína ñande ko'ã tiémpope, ombo'e haguéicha Yahshua HaMashiach ha ombo'e haguéicha apóstol Pablo, ñande ñaiméta justificado delante del Padre ha opa la ovalea. Ha upéva rupive ñande jaguata potĩ porãta, jaguatáta en santidad, ñamañáramo la ley he'írõ ñande ani remonda, ani remondamo'ãi. La ley he'i nde ani pojuka, nde pojukái ja. Ani ndejapu, ani ndejapúti. Ha umía ja, umícha nde eiko todos los días. Epytu'u va'erã chava, séptimo día. Bueno, nde ejapo upéva. Entonces nde eime en obediencia. Pero nde esẽramo umíagui, nde eime en desobediencia. Upépe ja hendýma. Ha upéva la apóstol Pablo he'i, bueno, ñande, ñandéko jarrecibi la, la Espíritu. Taha'e la Espíritu Santo o la Espíritu renovado o la hombre nuevo, ñandehegui oiko hína ñamañáramo upe léi púrare, pe jerovia onaseha upéagui. Moõgui onase la jerovia añeteteguaite upe predicación pura, pe Torá púrai. Ndaha'éi hína umi oñemanchapa, oñemezclapa he'íva ku he. No, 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 no. Umía, umía obra de la ley, umíagui peor todavía. Ndaha'éi fe pura upéva. Pépe ja nemonambipu'ãma ryke'y mba'eichaitépa nde reguata hína, mba'épa nde repractica, embojehe'apáva hína. Cuanto habido y por haber, lo mitã he'íva ápe upe otupa rejapo hína ha embojehe'apaite ha ndovaléi nde mba'evete la nde fe ndaha'éi puro he'i. Nde la nde fe puro onase arã Torágui, la palabra de Yahweh-gui, Romanos 10:17. Ha mba'éa la Torá? Conjunto de mandamiento, leyes, instrucciones, ordenanza, estatuto de Yahweh, sus consejos. Heẽ. Upéva hína pe ñande ñambo'éva ko'ág̃a. Upégui onase arã. Ndaha'éi hína la cualquier oñemo evangelio gua'úva ha pe evangelio he'i ndéve ha olee nde la Biblia ha ojapi otro lado ha nde ere péa péagui nikatĩ onase la nde fe pura. No, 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 no. Oĩetémapa hína. Ani ñakonfundi ryke'ykuéra. Recibieron ustedes el Espíritu mediante la obra de la ley o por haber oído con fe? Haber, o, haber oído con fe, ¿qué cosa? La palabra de Yahweh, la Torah, la enseñanza de Moshe, la que enseñó Yahshua y enseñó los discípulos. Aclarado, vea, allá. Oĩetémapa. Upéi jaike jaha versículo 3 oñeméta. He'i upépe, ay, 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 pendevyroiteíma pio. Peẽ peñepyrũ kuri pe Espíritugui he'i ha ko'ág̃a katu peho ijapýpe amo último pe pejapopaite la obra carnal he'i. Di. Mba'éicha upéva? Pendevyroiteíma pio he'i. Peñepyrũ kuri he'i pe espíritu espiritual-gui oláo ha ko'ág̃a katu oiko pendehegui amo ijapy otro lado carnal he'i. Obra de la carne meve opa la pene diligencia he'i chupe. Mba'éicha peñepyrũ en lo espiritual ha ko'ág̃a opa pendehegui en lo carnal, mba'éiko péva pe, qué bárbaro. Pende vyroiteíma pio he'i. Hi'achetéiko aja. Mba'eichaitépa oipuru pe ipohýi aja apóstol Pablo aja. Peichaite peve piko pende výro. Ay, ay, peñepyrũ pe jerovia kuri pe oñembo'e porã va'ekue peẽmegui ou va'ekue pe Espíritu Santo violado, pe palabra pura y verdadera gui ou va'ekue peẽme. Penembo'e va'ekue ha penemboguata va'ekue Ñandejára Yahweh otro lado. Ha peho porã hese kuri ha ko'ág̃a amo último pe pejeguia obra de la carne rehe. Mba'éiko la obra de la carne? Upépe he'ise el apóstol Pablo chupekuéra pe obra de la carne hína ha'e hína umi leyes, ritos, tradiciones ha doctrina de hombre. Umíva la obra de la carne. Ha'ekuéra he'i oroviáma hína kuri la Torá pura he'i, la léi pura. Héẽ, oñembo'éma chupekuéra hína kuri okumpli porãma hikuái amo últimope ko'ág̃a odevia he'i amo últimope ko'ág̃a orovia jey la obra de la léigui. Héẽ, mba'éiko upéva? Oho jey héẽ, obra carnal-pe he'i oroviave la obra carnal ha upéva ojapokáta chupekuéra hetaitei mba'e ndorekóiva peso espiritual. Ha mboýta oipeichagua hoy día. Eh, no, péva jajapo va'erã, péicha jajapo va'erã he'i la irreligión-pe, pero ndorekói peso espiritual porque upéva Yahweh nomandái. Eh, no, péva ñamyataindy va'erã, no, péva ñamongorre va'erã, no, péva ñamoprocesión va'erã, eh. No, péva isanto ára hína, no, péva jajuka va'erã chupe te'i kure, no, péva jajuka chupe ryguasu. Ha moõiko he'i upéva pe nde la Yahweh rejapo hag̃ua upéva. Nde ere orekoha upéva obra espiritual, carnal-ete upéva. Ndaha'éi. To'o, to'o peg̃uarã jey ha to'ógui osẽ. Nandeguerahamo'ãi jague renda gotyo, ndorekói peso espiritual. Ejavy compañero, ejavy compañera, che disculpa ha'étapa tende. Mba'éicha pio nde, ha upearãvo jareko la ko'ã predicación, upearãvo jareko la Biblia. Emañána la nde Biblia. Eñehesarekóna. Mba'éichata lo mitã he'i, no, nachetiémpoi che umiarã, upearã oĩ oĩ la ombo'earã. Ha bueno, ha che aporandúta nde mba'éichata eguapy ehecha novela. Mboy hora odura la nde novela? Una hora pio. Mboy capítulo, mboy versículo pio eleéta una hora. Héẽ, no, che aguapy ahecha partido, no, no, ahecha película, héẽ. Héẽ, opáti película ahecha ótro pe amóa. Héẽ, upéva tuachatea jey arã. Héẽ, oñe'ẽmba rei pe celular ha, no, ha nde chupe eleéa nde, no, nachetiémpoi, ndaikatúi, he'i. Upearã oĩ oĩ la Como si fuera que ore roĩ oĩ castigado gua'úpy la orénte rojapóarõ upéva. No, la, la, el estudio de la escritura no es solamente para viejitas ni, ni pastores, ni líderes espirituales. No, la lectura de la escritura, el estudio de la escritura es para el pueblo de Yahweh, para todos. Porque mi pueblo perece por causa de conocimiento, he'i. Omano, tanto que ndoikuaái la che palabra, he'i, oiko chuguikuéra la výro, ojavypa. Erráis porque ignoráis la escritura, he'i Yahshua umi fariseo maestro de la ley umívape. Pejavy, ndapeikuaái la escritura, he'i. Al fin y al cabo pelee otra cosa, obra de hombres, ndapeleéi la Torah pura. Ha ápe ni upéva la he'i el apóstol Pablo hína ko trépe. Peñepyrũ porã kuri, he'i. Pe espíritugui oúva hína, he'i. Pe ovivifica peẽme la pende rekove. Pe Torá ko hína oreko peso espiritual. Ha upéva ko ome'ẽ peẽme vida hína kuri he'i. Ha ko'ág̃a katu peẽ peju he'i pejapopa jey ko'ã kuimba'e rembiguái. Kuimba'e rembiguái jeýnte ko'ã oúva hína he'i peẽme péicha péicha pejapo va'erã obra de la ley jeýnte pejapo he'i. Kuimba'e mandamiento jeýnte to'o carnal. Hentetei upéicha, napéicha mba'éiko ojehu peẽme. Upéicha nde ningo he'i nde hína ko'ág̃a Yahweh ehendúvo ko predikasión. Mba'éiko ojehu nde? Ejapopave kuimba'e yvypóra remimbo'e mandamiento ha nde ejapói la che mandamiento añetetegua. Emotenonde ha ejapo yvypóra nembo'éa, lo mitã he'ía, kuake pajesero'i he'ía nde eroviave, pero la che palabra he'ía nde eroviái. Héẽ, kuake oñemboapóstol, oñembopastór, oñemborrabíno aerovia, héẽ, ha nemañái la nde Bíbliape oĩva hína upéva, ha nde erovia ejapóntema. Mba'éiko ojehu nde? Ani nde výro! Héẽ. Ay, ay, ay. No, che he'i ndikatúi akumpli la léi porque upéva ti pekádope haru che maldición. Moõiko he'i la los diez mandamientos rekumplírõ orutaha nde maldición? Moõ he'i upéva nde rekumplírõ reimeha en pecado? Che aipota eme'ẽ che ti versículo bíblico rike. Aipota pehechaka che upéva. Moõpa he'i la nde cumplírõ los diez mandamientos o la ley de Moisés oĩva ñane g̃uarã permitido ko ñane retã Paraguáipe? Moõ he'i la upéva ejapórõ neĩha bajo maldición ha térã eĩha en pecado? Ahechakáta ndéve katu, Romanos 7:7, pya'e. Héẽ, pya'e che esa opa ambue ñane programa. Ou reheve che akãme hína upéva. Romanos capítulo 7 versículo 7. Mba'épa he'i upépe? Ja, mba'e ja'éta ko léi rehegua rehe? Péva ko léi jajapórõ piko ñaime pekádope? Péva ko léi piko pekádo? Nahániri. Péro chéko ndaikuaái la pekádo ndaha'éi rire ko léi rupive. Mba'éichaiko che aikuaáta mba'épa he'ise la mba'e ahéno jepota? Ndaha'éiramo rire ko léi he'íva chéve ani reipota mba'e ahéno. Maimínai. Mba'e he'i el apóstol Pablo? Ko, ko, kóa ko léi ndaha'éi pekádo he'i. Péva ndorúi ñande, ndoguerúi ñande, ñande jakumplírõ ndoguerúi ñandéve maldición, nañaiméi en pekádo. Mba'éicha entonces la ñande ñaikuaáta he'i la ñande pekádo la nañamañáiramo la léire, opa la angete ja'évagui. Mba'éicha pio he'i che aikuaáta ndakodisiái'arã, ndaipotai'arãha mba'e ahéno la namañáirõ la léire. Héẽ. Mba'éicha che aikuaáta namondái'arãha namañáirõ la léi mba'épa he'i che los diez mandamientos. Mba'éicha che aikuaáta. Upearãngo oĩ eikuaa hag̃ua mba'éapa la pekádo, mba'éapa la ivaía, mba'éapa la nde ndeipe'a jaguerapégui. Upearãngo oĩ la léi. Ha péva ndaha'éi pekádo he'i la ekumplírõ. Nerekumplírirõ si. Héẽ, upéva tujahendýma. Pekádo py violación de la ley, Primera de Juan 3:4. Upévango la oikóva hína, upéva pe comentario la oikóva hína ko capítulo 3-pe ryke, versículo 3-pe. Héẽ. Peñepyrũ la obra espiritual pejapopa porã hína gui la mandamiento, ko'ág̃a katu peju pekumplipa jey kuimba'e mandamiento-kuéra, obra de la ley peveike, oiko pendehegui carnal. Héẽ. Carnal oiko pendehegui he'i. Iporãma kuri la porte he'i ko'ág̃a peju pemondoro paite he'i. Ko'ã mandamiento ko ñane conecta hína Yahweh ndi kuri he'i. Mba'éiko ápe este mañamína la la ley, el que cumple la ley he'i está en en las obras carnales he'i lo mitã aja. Mba'éichata nde la ley ekumplírõ nde eiméta en la obra carnal emoõta he'i upa la Biblia nde'íri upéva ápe. ¿Quiénes son los carnales y quiénes son los espirituales? Eh, Romanos 7:14 he'i, porque sabemos que la ley es espiritual, mas yo soy carnal, vendido al pecado. La ley es espiritual. Ha upéva la he'i che apóstol Pablo, peẽko peñepyrũ la léi peestudia kuri ome'ẽ peẽme espíritu, ome'ẽ peẽme vida, penemo'ag̃ui Yahweh-pe he'i, penemboguata santidad-pe he'i. Péro peẽ peju pehejapaite ko'ág̃a ha pejepoi a lo carnal, a la obra carnales, a la obra legal de, de, a la obra de la ley he'i, a las prácticas de enseñanza de hombre he'i, oiko pendehegui carnal he'i. Amo último pe ndaha'éi ra'e la nde repracticárõ la ley, sí, espiritual. Ha nde rehejáramo ha nderepracticavéirõ la ley, nde la carnal. Che disculpa, hermano carnaza o hermano carnaza, nde emañáirõ ha ne enegárõ los diez mandamientos-kuéra, nde la carnaza, nde la carnal. Ha moõ he'i jey upéva el apóstol Pablo, orrepeti jey voi. Este, Romanos 8:7-pe he'i, Por cuanto los designios de la carne son enemistad contra Dios. Entéro mba'e oúva carnalmente rejapóva hína, ha ejeguia ha ejapóva pe kuimba'e rembiapónte rejapóramo ndoúiva Ñandejáragui. Oñantoha nde ne akã kotýpe oúva hína umi mba'e nde rejapóva, ha upéicha eikóramo nde Ñandejára contrario. Jahue contrario hína. Mba'ére? Porque no se sujetan a la ley de Elohim Yahweh ni tampoco pueden. Reina Valera aleéta nde, Por cuanto los designios de la carne son enemistad contra Dios, porque no se sujetan a la ley de Dios, na'ãve, ni tampoco puede. La, la carnalekuéra, mi querido hermano, eh, pe hermano carnal, eh, Upéva ndaha'éi pe ndoajunái ha ndo'orái ha ndoleía la Biblia, sino nokumplíri la mandamiento he'i, ndojesujetáia a la ley he'i. Héẽ. Ha la espiritual, ha upéva si, okumplía los mandamientokuéra ha ojerovia Yahshua HaMashiach. Romanos 2:13. Héẽ. Ha moõti jatopa ahí upéva kuri Apocalipsis 14:12 pe tio ra'e jatopa upéva. Héẽ. Ikatuha jajapo los dos amigo. Héẽ. Ágata mañana sapaite. Sí, Apocalipsis 14, 2. Aquí está la paciencia de los santos, los que guardan los mandamientos de Dios y la fe de Yahushua HaMashiach. ¿Quiénes son los carnales? Los que no cumplen los mandamientos. Más he'i upe apóstol Pablo. No era hasta que apóstol Pablo era el apóstol de la gracia y estaba contra la ley. No. Error, se malinterpretó, se usó versículo fuera de lugar. Ha avecha lema peẽme. Apóstol Pablo he'i que nde cumplíamos la ley, la ley ndaha'éi pecado. Ha'e ohechaka nde la nde pecado. Romanos 7:7. Mm. Ha upéi he'i nde Romanos este 7:14-pe, pues he'i nde la ley espiritual ha upéva nemoĩ porã ha nemboguata porã en lo espiritual, nde raha porã jague otro lado porque ohechaka nde la nde falla ha ohechaka nde mba'épa la iporã, pa la ley de Moisés, los diez mandamientos kuéra. Ha pe Romanos 8, este versículo este 7-pe he'i ñande que la pe ndokumplíria la mandamiento, ndojesujetáia la, la ley de, de, de Yahweh-pe, la ley de Dios-pe he'i, ndekatumo'ãi ojesujeta, upéva teĩ carnal he'i, pe nokumplíria pe ley, upéva la carnal he'i. Y los que viven según la carne no pueden agradar a Dios he'i Reina Valera, a Elohim Yahweh he'i pe otro versión. Mañamína hína. Mba'e, nde evivíramo según la carne, nde emañáiramo la ley de Yahweh rehe, nde ekumplírõ la mandamiento, nde ndeagradái chupe he'i. Icontrário hína, porque nde enega la imandamiento, he'i, Batamína cha, pe página lo oĩta. Insensato he'i el apóstol Pablo, ome'ẽva nde máigo ou penembotavy, máigo ou penembopaje'ipa, penembotavypa, pe página lo mitã, pejetyvyróna cha. Eh, ome'ẽma nde. Eh, pejapo peteĩ peñemoakãkucho ni brrrr. Eh, mba'éiko lo oikóva ápe, epáy. Eh, ecumpli la mandamiento, porque nde nekumplírõ nde carnal he'i nde. Kuelete. Jahejána ave Jahejamína ave capítulo 3 versículo 3-pe. Ka'ay ha Torá. Maymáva oñe'ẽ peẽme. Ah, pene angirũ. Roy Emilio Vázquez Congregación Remanente de Israel pegua. Jajotopáta vove vokoieténte otro programa-pe ág̃a. Ko'ẽtĩ og̃uahẽ vove ñañohendúta ryke'y. Shalom!